Isa, ni bula, ni bula, vinaka na sema mai. Dou bula mai Australia, dou bula mai Amerika, dou bula tale ga na sema tiko mai na veiyasai Viti. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Dou bula mai Labasa, bula vinaka tale ga mai Rakiraki, Sigatoka. Ni kemuni na sema tiko mai na yasayasa vakara, mai Ba, Tavua kei Korovou, sa na mai Tailevu. Vinaka, vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai. Ni bula na Takoa na Lavo. Okay, sa ni bula, ni bula vinaka na lewe i Viti kei keda na iTaukei ena veiyasai vuravura. Nuitaki ni o ni bulabula vinaka tiko, vinaka vakalevu na sema mai na yakavi vinaka nikua. Marautaka tiko ya na nodratou sere na Cripple Serenaders ena Au Sokota Cake Yani. Da vakavinavinaka tale ga vua na turaga e vola na sere, o Solomone Vosaicake. Totoka dina na veitaledi e tu ena noda vanua mai Viti vei ira na daunivola sere. Marautaka ni tu na taledi ena nodra vola na veisere eso me vakananumi tu ni noda dui vanua i Viti. Ia na sere qo eda vakarogoca tiko ni semata tiko na vanua vakaturaga o Namosi, e. Na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina yakavi vinaka nikua, keitou vakabula tiko yani qo mai Hawaii. Da marautaka na yakavi vinaka nikua eda na sema sara tiko kina na yasayasa vakara. Da marautaka ni da mai donuya tiko qo na vula i Okotova se na vula i Balolo Lailai, eda gade sara tiko kina na vanua vakaturaga o Namosi. Era sa mai lewena tiko na noda katu ni veitalanoa, ira na Takona Lavo, era sa mai veiwasei tiko na ivatavata qo. Lelevu sara era mai sema na veiwekani ena ivatavata qo. E vica na tako era gone sara, era veitaratara tiko mai na nodra sa qai mai kila. E so beka na nodra tutua, e so na nodra ganei, e so beka na nodra vavalada era vosa tiko na ivatavata qo. Era sa qai kila, oi, Karibagi, o Lavo qo e noqu valada, te, e? Sa mai sema tiko na veiwekani ena ivatavata qo. Da vakavinavinaka kina ni sa tiko na mona livaliva ni rawa vei keda na sota, e baleta ni sa levu vei keda na sa lai tu ena veivanua ni cakacaka. Sa ra sega beka ni levu tale ga na gone era kau tiko na koro. Dua tale beka na ka ya da rawa ni da wasea yani, me ra kau tiko na gone ni na koro, me kakua ni guileca tiko se kakua ni tubua na sala ki na koro. Vinaka vakalevu vei kemuni kece sara na sema tiko mai. Eda na vakabula sara qo vua na noda vulagi ena yakavi vinaka nikua. E rua na noda marama nasi, e rua na mai noda vulagi tiko nikua. E dua na 5 na kaloko qo, e dua tale ena 7 na kaloko. Ni da sema tale mai kina, me vaka ni da sa rogoca tiko ni e levu na marama ni Namosi era nasi. E levu tale ga era qasenivuli. O ira na turaga e levu era ovisa, e levu tale ga era sotia. Ia da raica tiko na ivatavata qo sa tekivu me sa rabailevu mai na vanua era sa goleva na dui gone ni Namosi. Ia nikua eda na vakarorogo tiko e rua na noda nasi. Sa da na sema sara qo ki vei Kata Moceica. Bula nako karua. Bula nako, bula nako karua, bula nako, au vakanakonako tiko vakagalo nikua. Vei kemudrau na turaga veiwatini ni Lavo, na vatavata ni veitalanoa nako qo e rawa ni ta mai veirogoci domo tiko ia vakagalo nikua. Au vakanakonakotaki Lavo Tamai Rokobati, bula nako Lavo, nako na veitokoni tiko va na ivatavata nako qo vei karua. Vakanakonako ni rawa ni ta mai sota tiko vakagalo nikua, ta wari veirai mata tiko ia vakagalo nikua, ta mai veirai na matanavotu. E ta mai veiwaseitaka tiko na veika nako me baleta na vuli vakagalo nikua. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Me tekivutaki na nodaru veiwasei ke o vakabula mada vei kora na veiwekani kei na vuvale era vakarogo tiko mai na gole nikua. Naka, naka vakalevu karua, naka vakalevu. Vakagalo nikua au mai taura tiko na gauna qo meu vakabula tiko ia vei keda kece na Takona, Lavo, na vanua vakaturaga, na Bukebuke. Au macavuta Takali, au vakanakonako tiko vei rau na veiwatini na nodrau mai biuta tiko na vatavata qo me tara ni mai sema tiko ia o keda na veiwekani vaka na Bukebuke vakagalo nikua. Koya sa mai caka cava Takali, koya qo sa qai vakarau tiko me ta mai veikilai tiko ia. Au vakabulataki ia vei kemunu kece sara na Takona, Lavo, mai na koro, mai na vanua vakaturaga o Namosi, mai na koro, mai na Sigatoka. Au wari ni wili tale tiko ia o kora na vakarogo tiko mai va na vatavata qo e Viti, vaka tale ni era vakarogo tiko mai va na veimatanitu tale e valagi, o kora vakarogo tiko mai vakagalo nikua, au nuitaki ni koya ta na mai veitalanoataki ena vakavure vakasama, ena vakavuvuli vei keda na cava me ta na cakava me rawa ni vukei keda va na vuli vata kei na noda veivukevukeitaki va na gauna ta sa mai donu tiko ia na gauna qo. Au via vakabulataka tiko na va na vei 14 na matanitu na veiyasana e Viti era vakarorogo tiko mai valagi, vaka tale ni e Viti. Au vakabula nako tiko ya, nu bula nako kece vakagalo nako nikua. Sa manako, manako vakalevu. Lelevu sara era sema tiko mai qo na veiyasai Viti, nu bula nako. Vinaka vakalevu sara, karua, au kerekere na me toma tekivutaka tale na nodaru veiwasei, kerea mada na ni o vakamacalataki koya mada vei keda na nomu koro, nomu koro ni vasu, na vanua o tauri ia, na vanua o susu mai ia. Oti na daru na qai ladeva ya na vanua o vuli mai ia. Naka, naka sara vakalevu karua, naka. Naka, vakagalo nikua meu vakacaca sara, voli beka ra vakarogo tiko mai, sa mai kila tiko mai o cei na yacaqu, ia meu vakamacalataki au tale mada. Na yacaqu o Akata Verina Moceica. O nu raica beka tiko sa mai vakayagataki tiko na Moceica. Moceica, io, ia au na yacaqu vei va na ivola ni kabula. Au vakatokai tiko me Akata Verina Moceica. Akata Verina Camaitoga. Ia na yacaqu na Akata, era rogo beka tiko na vakarogo tiko mai nikua, e wari ni yaca tiko mai na koro, vei iratou mai na koro, mai vei iratou nau. Ia na yaca qo e yaca tiko mai Cautatau, vakayacani tiko vei noqu gwanei, na weka i Lei, o dua na noqu momo, marama ni Cautatau, tiko mai ia na yaca qo, rogo tiko beka tiko ia, lewe ni Namosi, Akata, yaca mai vei ke. Ia na yaca mai na koro, na yacaqu na Verina, yaca dredre sara toka na yaca qo, Akata Verina Camaitoga, sa mai biu toka nai, sa mai taqa tale toka e coko e dua na yaca na Moceica, vaka na rogo tiko na yaca ni tou nau, yaca beka vaka Namosi na surname na Moceica. Io, au na gauna qo au sa mai yabaki 47, au sucu na 22 ni siga ni vula o February 1976. Mai vei qase sara toka qoi. Ia, koro meu vakamacalataka na noqu koro, na noqu koro na Sigatoka, gone ni na Sigatoka, na tikina o Namosi, na yasana o Namosi. Na kona va na noqu koro, au wili tiko va na mataqali na Matakula ni Bukebuke. Na noqu nau, au kila noqu nau e dua sara na turaga kilai levu mai na Namosi, ke dua e wari ni kilai noqu nau. O noqu nau dau ratou na Lavo, o Tadi o Camoitoga, mai na Sigatoka mai Namosi. Ia na noqu sema vakavasu, na wai ni mequ sucu, au vasu tale tiko na e Namosi koro, vei iratou na qoaqoa na Nabure Kalou. Vei iratou na qoaqoa, au vagale nikua, au vakanakonako tiko niu sucu tiko, niu sema tiko vei iratou lei, vei iratou na qoaqoa e Namosi koro. Keitou le 12 taucoko, o noqu nau e na loma ni matavuvale, keitou le 12, e vitu na yalewa, e lima na yatagone. Ia au sucu tiko na mai Vuniniusawa, na noqu koro ni na vanua au sucu ia, au sucu mai va na Vuniniusawa. Na koro vou keitou sa mai tiko ia qo, ia na Vuniasitu, ia e liu keitou tiko mai na Vuniniusawa. Na koro makawa au sucu mai ia, me yacova tiko na gauna qo sa mai vakawati tiko, au sa mai vakawati, au mai vakawati tiko vei iratou na wekadatou mai na koro Sule, tikina na gone ni Colo na yasana o Naitasiri. Au bau tiko mai va na dua na colo, au vatori tale tiko va na dua na colo. Sa manako na ni ta bau mai va na dua na ulunivanua, ta bau tale va na dua ni ulunivanua, e? E vaka na au gato mai na dua na ulunivanua, au gato bale tale va na dua tale na ulunivanua. Au vakanakonako tiko vagale nikua niu tauri sara tiko vei iratou na wekadatou na e Colo, va na mataqali na koro duadua. Tolu tiko na isolisoli, dua na tagane, rua na gone yalewa. Au sa mai yabaki 24 taucoko na noqu veiqaravi tiko qo e Ba. Au tiko sara tiko ya qo e Ba, e Navatu, voleka na tauni e Ba. Dina, sa dina. Vinaka, vinaka vakalevu sara karua. Totoka dina nomu vakayatuyatu, warai tale ni o bau tale vakayawa mai na dua ga na ulunivanua, o kalawa tale na dua na ulunivanua, te? Ia. Vinaka, vinaka vakalevu, isa. Ia, nomu tiko qori mai Ba, e vakacava tu mada na draki mai Ba na gole nikua, karua? Gole nikua e katakata tu na siga vakasiga, ia na gole qo e vaka sa marugurugua tale mai, malutu toka mai qo na gole, ma via vadromu tiko ya qo na matanisiga. Sa totoka, totoka. Isa, dou kilai tani tu na e, o Ba na yasayasa vakara na cila nako, e, cila nako ni siga, vei kedatou mai Namosi, e kudukudua tu na qai dau tau vakalevu na uca, ia marau tena me drokadroka tu na nodatou veiulunivanua. Ia, ka dina sara i karua. A na qai bula nako ia na yaqona, te? Ia. Vinaka, vinaka vakalevu. Isa. Sa donu. Vinaka vakalevu na vosa mai na nomu tukutuku nai. Vakacava mada na nomu vuli? Vuli mada mai vei ke na nomu vuli mai na yalewa lada, me yacova sara na nomu vavuli mai na secondary. Naka, naka karua. Meu vakamacalataka sara vakalekaleka vei keda na noqu vuli kaba mai. Vaka sa ma vakamacalataka takoya tiko, keitou le 12 taucoko, e? Dua na tamani wili levu keitou sa ma, o nau e rawata mai me keitou le 12. Ia, o yau noqu tubu kaba mai, au vuli na mai Namosi, warai tale ni dua na vanua au vavuli ia, au vuli tiko na mai na koro. Noqu bau kaba mai Namosi, mai na muri vuli, mai muri vuli, au muri vuli tiko na mai Qoraituva, i na Qoraituva, mai Koronilotu, va na muri vuli na vei koro na qasenivuli, au muri vuli tu na. Muri vuli tu na, au vaka sara me va kindergarten sara, au muri tu na vei koro na va kindergarten. Au kalasi rui, au kalasi dua kei na kalasi ono, noqu muri vuli tu qo, au muri vuli tu na. Sa ma kaya sara vei noqu qasenivuli, ko sa ma va mo labo kalasi sara, mo sa va labo sara, mo sa va kalasi rua. Mai va na kalasi dua, sa va kalasi rua sara. Koya na noqu vuli kaba mai, au va kalasi rua, kalasi primary school, au vuli mai Namosi Primary School, mai na 1980 ki na 1986. Ia au dewa sara mai va na e liu, dewa sara mai va na kalasi ono, au dewa sara va na fomu dua, au fomu dua mai tale na mai Namosi Secondary, mai na 1986 ki na 1992. Ni keitou qai vuli tiko mai Namosi, se bera sara ni dua na fomu vitu. Kena bale o keimami na vuli tiko mai, keimami sa ma vuli tiko na mai me yacova na fomu ono, keimami na qai vavakacara na vanua me keimami va fomu vitu ia. Na gauna nai sa ma qai tekivutaki tiko beka ia na fomu vitu, e? Sa qai tekivu bau tiko mai ia na fomu vitu na 1992. Ia au vakanananu ni oti na sa ma vakalewe fomu, au taura sara dua na tutu sa ma soli vei au mo dewa sara va na koronivuli e Saint Joseph Secondary School e Suva. Vakanakanaka ni keitou lewe vica na gone ni Namosi, keitou vakalewe fomu, keitou matai ni gone me keitou botebote, kei e dua e vosa tiko na macawa rua sa oti, o Vuniwai Laila, vata kei e dua tale sa mai tiko na gone mai na ruku ni Bua, o Aunty Vika. Keitou kalougata ni keitou le tolu, keitou digitaki sara me keitou vavuli e Saint Joseph. Ia au vakanakanakataka tale na noqu vuli mai Namosi na fomu 1 kei na fomu 6, na fomu 4. E liu e dau veisivisivitaki tiko Namosi, o cei me matai ni gone me tauri na grade. E liu dau vaka grade, e? Grade A, grade B, grade C. Ia au vakanakonako ni keirau le rua na gone ni Namosi, o yau vata kei Vuniwai Laila, keirau mani rua na isevu ni gone ni Namosi, keirau mai rawata na grade A. Au vakanakonako ia rawa ni mai vakarogorogo toka ia na nodatou koronivuli mai Namosi, rawa ni keirau mai cavisausau ia o keirau na le rua, keirau mai rawata toka ia na matai ni A grade mai Namosi, na qaravi mai ni vuli mai na koro. Au vakanakonakotaka ia na taleni qaravi vuli mai na koro, e? Ia na bau sara mai na fomu 7 e Saint Joseph keitou mai vuli. Vuli Saint Joseph na fomu 7, warai ni rawarawa ni tabou mai vua na koronivuli tu vaka na koro. Me matai ni gauna me ta mai tiko e tauni, e? Ta mai raica na cina, ta mai raica na gaunisala e duidui, duidui na veika e ta mai, na veimaliwai, mai na koro e ta taubale, qo e ta sa mai vodo vua na basi, e vaka e dua na ka e kote mai vei keda me ta vuli vakaukauwa, e? Io, vakanakonako na vuli mai na koro, e rau veiqaravi tu na o Nau o Lei, o Nau o Lei e rau vakayagataki qwele tu na. Ia noqu sa mai dewa mai na fomu 7, vakasamataka ni keitou le 12, o ratou kece na taciqu, o ratou qase, ratou warai ni dua vei ratou e va fomu 7, yaco kece tiko vua na fomu 6. Ia, au qai raica ia na sasaga e tu vei rau o Lavo, o Nau, e toso tiko na qaravi ni sagai na vuli. Ratou vayaco sara me ratou vuli mai Wairiki, o koya e qase taudua e vale, vavuli sara e Wairiki me vakacarai tu me ra vatoro vuli toro kaba me ra fomu 6. Na gauna e liu dau talanoataki tu, dau dabe mai vale, dau talanoataka o Nau. Isa, kemudou e rua na ka dau kaya o Nau e vale, na vuli, na lotu. Ia o ratou na qase, ratou vabei sara me ratou vavuli, au vakasamataka, au mai varai mai Wairiki na yawa ni vanua me vakavodoki iratou o Nau na vavuli. Me ratou vavuli sara mai na Wairiki, e liu na lotu Katolika, e vica tiko na secondary. Na secondary me ra vavulia me fomu 5, fomu 6, me ra vavuli vua na vuli na, era bau ra va boarding school. Io, e sa mai yaco vei keitou na, vei au, vei iratou na taciqu e muri, keitou mai vuli voleka. O yau sa mai vavuli kora na qo e Saint Joseph. Io, ratou na qase, voli vei iratou kece, ratou vavuli kece mai Cawaci. Cawaci, ratou, yau vua na 12 na, yau tiko sara vua na boto tuitui sara e ra. O yau ka 10, e? 10 vata kei rua tale rau gone vei au. Sa mai vaka 10 na ni gone e vale, o yau sa mai qai vavuli voleka kora na e Saint Joseph. Ia na noqu vavuli e Saint Joseph, era sa mai tarogi au o Nau e vale. Ko cava na va tiko e Viti? Ia, e dua na vakavuvuli e rau biuta o Nau, e dina ni keitou lelevu, e rau warai ni na kwati me keitou dau va tiko vakararavi. Vakararavi. Ko na gauna au sa mai vavuli, au sa mai qai tarovi au, ko mo sa mai kua ni va tiko e dua vei iratou dua o Nei Lada se o Nei Levu se o Tutua. Sa mai dua na ka rau qai kaya vei au, ko mo sa vabiuti ko vua na dua na bure. Gauna qo e dua na bure e tiko e voleka e USP, o Bethany. Dua na vanua na e tiko e dua na bure. Bethany Hostel. Era veiqaravi tiko o ratou na sista ni lotu Katolika. O ra kora na bure na ni yalewa. Sa mai qai rau vavakacara na vanua tiko o rau vava. Sa mai qai rau kaya, keirau sa mai bolea mo keirau saumi nomu curucuru. Ko mo na varuku tiko e bure. Na gauna na e koya qase vei au sa qai tekivu rawata sara na nona ivola vuli qasenivuli. Vavuli va Malesi sara e vei kena vanua qo e Motoriki. Sa mai qai kaya, ina, au vakacava na noqu curucuru? Warai, kua ni leqa. Ko na nomu itavi na mo vavuli. Sa mai rau qai veivosakitaka o Nau, sa mai qai va tiko o yau e Bethany. Io, karua na noqu va tiko qo e Bethany, au nanuma na te bure na me vaka tu na ACS vaka na, e? Ia qau warai kila niu va tiko va na, e keimami bure veimaliwai. Dua na ka au qai vakaraica vakavinaka tiko ko ira na gone secondary, keimami mixed vata kece, me keimami veimaliwai vata kece. Tiko ko ira gone na vuli USP. Qai keimami vakasusu vata tu, ko ira na gone era sa mai cakacaka tu, qasenivuli. Sa mai qai vadua na tamani koya levu me o koko mo sa qai tiko va na level na ni secondary. Mo sa mai vabure vata tu kei ko ira na, e? Au kaya vei rau, na, sau rawarawa na vei au mo drau biuti au va na bure vaka tu na bank. Ia sa mai rau qai kaya na qase qo, warai, koko mo va tiko va na dua na rumu, tiko double, tiko single, tiko ko e bure na flat. Au kaya vei au na, na luve, koko mo tiko va na bure qo, mo tiko vata ka, mo drau flatmate, e? Au sa mai qai va tiko va nai, me sa mai qai varau tiko ia na noqu vavuli tiko e Saint Joseph. Io, koya nai na, au raica ia na bibi ni veiqaravi rau cakava mo nau, va na mai Bethany ki koronivuli na i Saint Joseph. Koya na, au sa mai qai va tiko va nai, va tiko va nai, bau tiko vavuli. Rau sauma tiko na mo nau na noqu curucuru mai na koro, na basana, rau basa. E 120 beka na curucuru va nai, dua na vula. Ka au sa mai qai vakacakava mo tovolea mo moici au mai na bula ni dredre mai na koro, mo tovolea mo saga, meu saga na vuli, mo saga na vuli. Na levu ni koya vou varece, ia e warai vakadonui ravi au na matadrau na mo saga na noqu vuli, e? Vavuli, keitou vuli vata mai nai, au vuli mai nai na fomu vitu, fomu vitu mai nai, au mai rawati na noqu fomu vitu, me vayacova niu dewa sara e na vana koronivuli ni vuli nasi mai Tamavua. Naka, naka karua. Koya nai au sa mai vayaco toka vana vanua vayaco sara e vana koronivuli ni vuli nasi. Sa totoka, totoka. Vinaka vakalevu sara karua. Dua dina na italanoa rogorogo nako, e. Vakacava mada na koya e bau tu na nomu vakasama karua? Ni o raica nai na nodrau bula na o rau na qase na basa. Qai 120 na dola dua na vula, dua toka na ilavo levu nai, e? Ya na isau na ni rumu. O rai ni sui ruku ia na nomu vodovodo, na nomu curucuru ni vuli, na veika va nai. Na cava mada e vakauqeti koko nomu tukua tiko mai nai ni o dau raica tu na matadrau na olei. Dua tale na koya o rawa ni wasa mai veivakayaloqaqataki ka vei kora na gone. Ena gauna nikua baleta ni sa mai sivia na cava beka mo koya, na koya e yaco mai me dreta na nodra vakasama na gone. Me ra vakaweleweletaki na nodra vuli. Rawa ni wasa mada mai nai karua? Karua, dua na ka au via wasea vakagale nikua na vuli, e, dua na ka bibi dina na vuli. Ia, au vakanakonako ni gauna o yau vei keitou, matei beka ni gone au mai biu va na taoni, meu mai vuli va na vuli torakama na fomu vitu, na gone na fomu vitu, vaka e dua na ka taleitaki tu na gauna nai, e? Sa qai tekivu mai. Io. FSLC mai, oti nai university, dua na UNE, se cava, dua na veitarogi ra da beca mai na fomu six. Ni qai koya vou sara me sa mai tekivutaka na Ministry of Education, me sa mai dewa va na fomu vitu, e? Io, vei au na noqu bau mai, e dua na ka e dau tarai au tu niu raica, ni tabau me ta vavuli, de sa mai, ratou rau kila tiko o nau o lei mai vale ni o sa vavuli, ko mo vacakavi sara na ka e dodonu mo cakavi. Ia, ena rawa na ni vayaco na ka o cakavi, kevaka o nanumi tiko na ka e vakavulici tiko mai vei koko mai vale. O vakanakonako vei rau na lau, na o lei, o keitou le 12. Ia keitou ra ga na e dua na ivakavuvuli mai vale, vei rau na qase o na o lei. Ia na gauna au sa mai biubiu mai ia mai vale, o qai vaka e tara na yaloqu ni na levu ni wekai keitou era tu e Suva e dodonu me kila ke me keitou va tiko vaka tiko ia, baleta meu raica me rawarawa na bula ni na ilavo, e liu na ilavo, e koya kece na ilavo. Qau raici rau na o rau sa mai dua na koya na dau cakacaka tiko vei rau na qase mai vale. Qai vaka e dau tara na yaloqu ni o nau na nona bula ni veiqaravi vakatama, o raici vakadua ni vuturi. E dina ni sa mai cakacaka e dua e sotia e vale. E dua vei rau na tociqu qase ni tou momo, sa mai tekivu graduate mai va na LTC, me sa mai lesi, e, matai ni nona lesilesi. Io rau na, rau warai ni raica na, e rau raica na ni yaga me rau qaravi na nodra. Vaka na qai dau, vaka e dau tara tu na vuniyaloqu mai loma. O yau meu vavuli. 122. Me dau siga Vakarauwai, siga Vakaraubuka me rau dau boya o nau. Iqo me rau dau vabasa baleta me rawa ni rau ia na noqu icurucuru e bure dau veimacawa. Me rau boya. E vola na gauna au raica ni rau eri ni boya. O yau ni sa ma dau warai na noqu vodovodo, e dua na ka au dau raica vei rau o nau. Warai ko dua ni dua na macawa me rau vaveisiko, veisiko, veisiko. Koya na ka vabasataki, koya na keimami tale na e bure. Iqo na tiko e bure qo, keimami via le 100 beka na tiko e bure. Ni koya na ka vabasa, e vasoli kore tale na ka vasoli vei iratou na sista, me rawa ni vukea na keimami, au nanumi de ratou voli na sista, e warai vasoli kore. Au qai raica na yalo ni loloma na e vaka e warai vakadua ni dau, e dau vakavuni tu na mo dau nanumi rau tu na vanua boia. Me au vakaraitaka tiko ni o rau o nau o lei e rau wawa tiko mai vale. Na ka au mai, na noqu rau ka e ko e vanua ni tau, e na vanua mai vulia. E rau na raici lesu tale tiko ia o rau na qase mai vale. Koya na e mai vakaukauwataki na noqu vuli ka e na vanua ni vakataoni, vakabibi e Suva, e. Sa rogorogo nako tale na nomu wasa tiko mai na nodratou vavuli sara e Wairiki. Vata kei na nodrau vavuli sara e Cawace. Dua na tamani vanua ya o Nai. Rawa ni wasa tale mada mai na cava e, me vaka nomu kaya tiko mai na nodrau warai ni vuturi. Dua na ka na au vuli nako ia, au vulica na veitalanoa qo, me baleti na ole, nodrau warai ni vuturi. Me rau kau sara vakayawa, me ratou vavuli na, ratou na tukamu. Rawa ni wasa mada mai dua na koya na ulutaga na nodrau veiqaravi dina o rau na qase vale. Na qase vale au raica toka i karua, lavo na o rau na o nau, e warai sara ni rau vuli nako, e. Au vaka ratou sa ma cavuti takwali tiko, rogo sa ma veiwasei, ko ra na tinada ra warai sara ni ra vuli nako, e. O lei e suka na va na kalasi ono, e? Va na kalasi ono na, e, na vuli ena gauna e liu, e? Ia suka na va na kalasi ono na warai sara via cavu toka beka na vakatagedegede i lei. Ia na bula ni dau cakacaka, au raica vei rau, e warai vakadua ni bula ni mamakutu, e? Bula ni mamakutu, e warai vakadua. Ia mai vale na bula ni mamakutu na, e mo ka mo raici keitou, me keitou tiko mai vale, kila o lavo, e warai dua vei keitou tiko vakadua, e? Io, na nona bula tamata kece me cakacaka. Ni o tiko e vale, mo cakavi tiko e dua na ka, warai ni ko tiko koro tiko. Au vakanakonako vei rau na bula ni kauwai mai vei vakaitubutubu. Na bula na e warai rawa vakadua, e warai rawa vakadua vei au na veivanua kece au bau ia, mai na fomu vitu na i. E vaka e dau tu na e lomaqu mai loma na bibi ni veiqaravi e rau cakava mai o nau vata kei lei, e? E vaka e qai, vaka e dau tosoi au tale warai. Au na vanua bau ia ni dua na ka e yaco vei au, e rogorogo ca vei au, e rau na vakarogorogo ca ia o nau vata kei lei. Koya na vuna e vaka e dau mai kaukauwa tu, au dau kaukauwa na noqu willpower mo dau bau tu baleta ni, e baleta na vakavuvuli e rau biuta mai vale o lei, e? Vei ratou na bau va na, ratou na va fomu ono. Ratou mada na fomu ono e valu vei ratou na taciqu qase ratou fail. Ia na koya rau qai koya nau. Dua na koya rau taroga, ke sa via vuli, vuli. Kevaka na sa mo warai na koya na vuli, e sa mo keirau yala sara na ia. Valu vei ratou e ratou va repeat. E warai vakadua. Saumi tiko na, e liu e saumi na icurucuru. Rau liu nau, saumi na icurucuru. Vakasamataka o yau mai katini tiko ni gone, o ratou na kena e liu, e warai ni vakadua ni dua vei keitou na 12, e warai ni dua e suka kora na va na primary. Au kaya tiko ke qai dua e ulubale tiko ni warai ni vuli na luvena. Sa mo warai sara na ni dua na, warai dua na ulubale na, ko baleta na gauna na e duidui sara me vakatautauvatanataki vata kei na gauna qoi. E, gauna qo e marawarawa na gauna na i. Na igu kei na mamakutu, sa mo tiko nako sara na vei rau o lei vata kei na. Vei kora na noda itubutubu na gauna na i. E, sa koya dina sara, dua na koya nomu koya tiko mai na, ni rau warai ni vuli e sa vei rai na vei kora na yalomatua, e. Na yalomatua, qai lako vata nodra vakayagataki gauna. Au taleitaka vakalevu na koya rau, koya vei ratou na tukamu, me ratou taleitaka na vuli. Kevaka o marautaka tiko na vuli, keirau na sauma nomuni curucuru. Da qai raica na dua dina veivakauqeti levu, kevaka mada ga vei keimami na itubutubu, me keimami kua ni guce. Na nodra tokoni na gone na vuli. Vakacava mada na nodrau marau ni o sa rawata e nomu fomu vitu? Talanoataka mada. Io, karua, au talanoataka vakalada na noqu fomu vitu, e? Na fomu vitu, au talanoataka tiko na bula ni me tadau vosote. Au, vola na gauna rau dau vakacara basau nau, marai toka, rau basika o nau, rau basika o lei. Au ma dau toka e bure, niu kora na gone keitou tiko vata e bure, levu i kora era rawati kora, e? Era rawati kora, e, na iva na bure Besani. E dua na gone ni Idia keirau qai va tiko vata, o koya sa ma vakawati, bau tale ya me vakacakavi tiko na nona koro i USP. Io, keirau qai va tiko vata, au qai vakaraica tiko na nona vakarau ni bula, vaka au levu na gauna au dau observe-taka toka na cava e cakava, vata kaya mo qai raica tiko, ia, o rau na ole rau wari rau ka. Au qai biuti au toka na va na ilovelove, meu toka na va na, e baleta mo qai vakaraica toka na bula cava e tiko na, e? Ko la gauna rau sa ma dau wari basi ke au nau. Au wari ni dau ka tale va na dua, vakabukaba, e keimami bodo basi. Au ni dau kabukaba caca ni Bethany, ke rau wari kila ko na taubale gona caka mai na koro, caka tale na i Suva. Vola gauna au kila ni sa ma dau lala didi sara na noqu taga, rau wari basi ko na, au kila dua na lequa. Qai warai na talevoni, e? Au ni macawa na, e macawa noqu taubale mai e Saint Joseph. Era wari gone kila na gone, ra gone vakaraici au na e bure, sa ma taura na kequ, sa ma taubale. Suka na vuli, au dau wari koya vei Laila, o Laila keitou fomu vitu vata. Vola gauna au kaya tiko na kequ vakasigalevu, te warau, io mo vavuli. Taubale vakabukabu, taubale vakagali, na taubale na e vaka tale na taubale caka tiko mai na koro, ka wari sara ni dua na kena dredre, baleta na taubale qo e ma caka rawa tiko mai na koro, e. Au vakanakonakotaki ni tavuli mai va na taubale na, e wari dua na ka dredre. Ia na vuli na me vacaka. Au vakanakonakotaka sara na ikarua ni dua na ka na noda sususu mai, e vakaukauwataki keda, e wari dua na ka, e wari rawa, e rawa. Mai na au via wasaia baleta na noqu mai fomu vitu, na wari sara na ni dua na ka e dredre mai va na taubale na e caka tiko mai na koro, mai caka tale tiko na va na duru ni cina, ko sa ma tu na duru ni cina. Sa dina sara ga vakasamataki na taubale mai na koro, na gaunisala qereqere. Ia qo na taubale tu e Suva, sa na muri footpath tu na, ia sa tekivu rawa mai na tereni mai na koro, te? Io, io, karua. Tereni rawa tiko mai na koro, qai bau mai muri e Suva, e? Na. Sa dina sara. O rai tale ni o suka e muri, e? Totoka sara na, ia. Na nomu sa mai rawati na nomu form seven, me o sa pasi, o qai kua vakacava vei rau na oli? Ni vakacava na nodrau, o rau qai na cava rau kua, te na cava na, rau cakava, nomu sa kua vei rau, na oli, au sa pasi noqu form vitu. Oi, karua, e dua na ka tale na mai yaco na noqu sa mai veitarogi, na ma siga sara na me keitou sa mai veitarogi, ma macawa tiko ni veitarogi ni fomu vitu. Io, e Saint Joseph. Au sa ma dabeca rawa na noqu fika, au dabeca rawa na noqu English. Qai dua na ka levu e mai yaco, au qai mai tauvimate bibi sara na, au qai dositaki e CWM na veimama ni sa mai dua rua tiko na noqu veva, e. Na weekend au qai tauvimate bibi, ia mai vale o yau e dau tu na, au dau vaka me dau bacabaca tu, e. Ia au warai kila cava mana e tia, au qai sa marautaka koya na qasenivuli meu sa kua ni dabeca na noqu katolu ni veva. Ia, baleta ni keitou mai vuli na, o yau tauri pure science, e? Au maths, au English, meu mai dabeca noqu veva ni biology, sa ma tauvimate levu. Sa ma dua na ka na vutuniyalo qo, sa ma kaya ratou vei au na qasenivuli, Saint Joseph, o principal, koko mo sa ma wiliki na nomu maka, me tauri na mai nomu average. O ka warai, mo vakadabeca na, dou biuti au tiko na i liu, mai na, mo dua na me vakaraici au tiko i liu, mo dabeca na noqu veitarogi. Au sa ma qai mai dabeca ya, na baca levu tu vei au, sa ma qai mai dabeca na noqu tolu tale na veva. Ia au vakanakonako vua na Kalou niu mai dabe nai. E rua na noqu veva au rawata, e rua na noqu maths, noqu English au qai rawata. Ia au warai ni kila ni koya yaco, e warai yaco vakacala koya e tuvatuva ni Kalou, e. E sa ma macala mai na veitarogi, sa ma rau kila tu o rau sa ma dau kila tiko ni veigauna kece ni veitarogi, au dau baca. Ia na siga na au warai ni kila e cava e yaco. Au pasitaka na e rua na noqu veva na form seven. Ia. Na noqu sa vatukuna vei rau na o rau, e warai ni dua na kena leqa vei rau, rau qai kaya vei au. I tako. Vakacava, kua ni leqa. Baleta ni o sa mai tauvimate. Vakacava mo vakadabeca tale na nomu, mo vakarepeat. Keirau na koti koko mo vakarepeat tale. Na o kaya vei au na mo vakarepeat tale. Au sa ma tu, sa ma vakasama vakabalavu. Ia, na noqu vuli kaba tiko mai, au na noqu taketi tiko na, ia, mo vakavuli vuniwai. Na noqu taketi tiko na mo vakavuli vuniwai. Ia na ka sa mai yaco na, e vaka au sa ma kaya vei rau, i na vata kei lei, Sa ma na vakatau sara na va na noqu oso ma vakalewe fomu tu va na veivanua i vuli nasi vata ka e FSM. Au kerekere meu wawa mada ra koya na sa ma macala mai vei rau, au sa ma na bau ia. Baleta niu kila tiko ni rua na noqu lesoni au rawati va na fomu vitu, baleta niu sa mai baca. Ka vei au na kua ni leqa ko, ko via va repeat, au na saumi tale nomu curucuru. Ko na va repeat tale. Ena vuniyaloqu mai loma au sa ma qai koya tu, i so nau. Sa ma dua na koya na loloma levu e tu vei koya. Au sa ma koya vei nau, i nau, ke sa ma na macala na mai, au sa ma tu na vuniyaloqu meu va repeat, baleta au na koya meu va vuli vuniwai. Ia, au qai nanumi rau o nau, ni o nau. Au sa ma koya sa ma dua na tamani colacola levu tale vei rau. I nau, o yau sa ma na vanua na bau mai qo, o yau sa ma, ke sa ma rawa na vuli nasi qo sa ma lewani koya, au sa bau sara na meu sa va vuli nasi. Sa ma macala mai na vuli nasi, au sa ma qai curu na yacaqu va na meu ruku va na vuli nasi. Au sa ma bau mai vei nau, sa ma qai mai koya vei rau, i lavo, o yau sa ma bau vaqoi. Baleta niu sa ma la, au sa ma lomani rau nau ni ma dua tale na tamani veiqaravi levu. Me rau na cakavi, me rau na saumi tale na noqu curucuru. Ni gauna na i saumi na icurucuru, au ri vaka na gauna qoi. Au sa ma koya vei rau nau, au sa ma na dewa sara va na vuli nasi e Tamavua. Ma rau vakanakonako, sa ma qai koya o nau vei au, vei au. Nako tako, kau vei vuli kua ni leqa, au na saumi tale na nomu curucuru. O koya ragone, i so nau. Na loloma vakatamanai vata ka na sasaga me tavuli, e? Me tavuli. Koya na ikarua na au via me koya vakalekaleka tiko ga na noqu fomu vitu, na vanua vaya sara ia na, au sa ma qai vadewa va na koronivuli ni vuli nasi e Tamavua na 1993. 94. Sa dina. Dua dina na ivakaraitaki nako, na itubutubu. O rai vakadua ni guce, dua na ka na kena rogorogo nako, noda rogoca toka, ni nona koya toka. Au na sauma na nomu icurucuru. Sa dina. Dua na koya nodra vakanakonako tiko mai qo na vakarorogo tiko mai na ivakaraitaki nako, vei rau na qase vale. Ia vakacava mada nomu sa vavuli nasi? So na bolebole beka o sotava ena nomu vavuli nasi, e qai gaunisala cava beka o ulabaleta ia e valu na bolebole ena nomu va tiko e Tamavua? Koya na ikarua ena vuli nasi, takila na vuli nasi, na vuli nasi e Tamavua, e? Tamavua na koro dredre, na vuli nasi e tiko vata tale na ka e vola na koya e na kena ulunivanua, e? Au vakanakonako ni noqu vavuli nasi e Tamavua na yabaki tolu, wari rawarawa na peer pressure, e, vaka na noda vavuli da sa qai bau mai. Ia, e dua na koya e dau dei tu na yaloqu, au sa ma cavuta e takwali vei rau nau. E dau vaka na, e dau votu tu mai vei au na matadrau na qase ni dau tu e Tamavua, e. Au dau raica ni ra mai veimurimuri na gone, ra bau kei, ra bau kei. Ia au vakanakonako ni dei ni vakavuvuli mai vale, mai dei toka ia na nomu ivakarau. Vakabibi nomu ivakarau, e? Na ivakarau da vakavulici mai ia, me da mai vakaraitaki o cei o keda, na vakavuli cava e vakavulici vei koya mai vale. Na tolu na yabaki e Tamavua e bau nako sara na bau vata ka ni keimami bau vata tu vakailawalawa. E dua na ka dau biuta tu vei au ni keimami dau bau tu vakailawalawa, na vanua na sa ma rauti au sa ma lesu mai. Vaka sara tu na ni mem dau bau. Kora na gone ra kila e Tamavua vola tu vola na gone ra sisi tu. Kora na gone ra koti koko kei. Na idre, dre mai veivanua, e. Ia au vakanakonako na noqu dau bau vata tu kei kora. Na noqu willpower e dau kaukauwa tu. E wari vakadau dau kila na sara tu na vanua sa vakayaco ia. Lesu mai. Vaka me dau votu lesu na mai vei au na nodrau vosa na qase o nau mai vale. Vaka e dau tarai au tu meu vuli, baleta au meu mai rawata noqu vuli nasi. Baleta meu rawa ni veisautaka ena veiqaravi rau cakava o nau mai vale. Koya na mai vana vuli nasi e Tamavua na, au mai rawata na ko sara na 97, au mai tauri vola sara na 97. Koya na ikarua. Sa totoka dina, e, vakacava mada ga na nodrau marau ena siga ni nomu tauri vola. Eda dau taleitaka vakalevu na saravi na itaba ni graduation, e, se na tauri vola. Au mada ga dau tiko mai vaqo niu sarava ni dua e tauri vola. E lako mai vei keda na marau, e. Ia, da lai marautaki na nomu sa tauri tu na sitivikiti na ligamu, ia. Eda rai e muri, na dredre o lako curuma mai, vaka eda lumilece taucoko, da sa da raica ni sa mai yacova na nomu takete. A cava mada rau ka o na o lei na nomu sa mai rawati nomu vuli nasi karua? Rau marau sara na, rau mai vale, rau bau mai vale, rau marautaki na koya sa mai rawa. Au kila ni o ratou na qase, e dua na vei iratou sa mai qasenivuli, dua e dua vei iratou na nodratou momo na gone sa mai tiko va na sotia. Ia me sa qai matai ni gone tale na e vale me nasi mai vale, mai na koro. Dau vakanakonako sara mai na koro, e marautaki sara baleta ni dua na cavu isausau. Ia e dua tale na ka ta vulica ia ni sa mai rawa na nodrau veiqaravi, nodrau veisusu mai vale na qase e vale o Nau, e. E dua na ka taleitaki vei koro ni ta sa mai rawati na noda vuli, e. Vakabibi na veiqaravi ra cakava tu mai na e sa mai rawa na ka e dodonu me rawa. Nako, nako, karua. Totoka sara na. Sa qai vakacava na nomu lesilesi? So na vanua o lesi ia na nomu, sa mai taura na nomu ivola ni nasi? Nako, karua. Noqu matai sara na ni lesilesi, au lesi bale mai Lautoka, i valenibula levu e Lautoka, meu mai cakava ia na noqu internship, mai na 97 ki na 98. Vane au mai toka ia Lautoka na dua na yabaki, meu rawata rawa na noqu internship, me vaka me mo rawata na nomu internship, o qai mai rawa ni o lesi va na posting, matai ni posting o postia. Mai Lautoka na nai, matai sara ni noqu lesilesi, au lesi bale sara mai Ba Health Center e Ba, mai na 1998 ki na 1999. Au mai cakacaka toka ena Ba Public Health, ena vanua e veiqaravi ia veikoro, na veikorokoro e Ba. Au mai toka ia na rua na yabaki nai. Oti sara na nai sa maqai au lesi kaba e dua tiko na nursing station e Ba, ena colo ki Ba. Ko e veiqaravi ia, qaravi na koro vakaturaga o Navala. Au lesi kaba sara ia na 1999 me yacova na 2004. Au me yacana tiko na public health, meu tiko mai va na nursing station, me vaka tiko mai Waivaka. Au tiko mai va nai, au veiqaravi tiko e dua na noqu koro Navala, kena vo era settlement kece vaka mera tikotiko vaka veikoro noda vasu, e? Iratou na vasu. Koya na vanua au mai veiqaravi tiko ia, me yacova na 2004. Au sa mai tiko mai va nai na 2004. Au sa ma vaka sa ma ni ta tiko mai va na vanua vakayawa mai va na valenibula e levu. E vaka sa varereva vakalada na nomu clinical, na yacana vaka na koro vei keda, e, na clinical skills, e, ma varereva na nomu na skills mo veiqaravi e veikoro na tauvimate va na vanua valenibula levu. Au sa mani kerekere vei sister in charge vaqo, ke kerekere mo sa rawa ni bau tale mai, mo bau mai va na dua na valenibula me rawa niu mai vulica tale na ka me rawa ni vakatorocaketaka tale na nomu kila ka vakanasi. Koya na au sa mani kerekere 2004, au sa mani kerekere mo bau bale tale mai, au sa mai biu sara ena Ba Mission Hospital, koya au tiko ia qoi. Ba Mission Hospital, au tiko mai ia na 2004 ki na 2011. 2011 na au cakacaka tu na vaka staff nurse. Vaka staff nurse, io. Au mai cakacaka tiko ia, via 61 beka na davodavo va nai. E tiko kece ia na veitabana kece ni veiqaravi, mai va na emergency, na maternity, me yacovi sara va na general ward. 2011 ki na 2012, au sa ma donu sara vei au na madigi mo bau tale, mo vatosoya tale noqu vuli, mo vacakavi na postgraduate diploma va na midwifery, na midwife. Au vacakavi na FNU e Suva, va na 2011 ki na 2012. Au vacakavi noqu postgraduate na e mani rawa nako mai. Oti na 2011 ki na 2015 au mai cakacaka tiko vaka midwife tiko na e Ba Mission. E vakalada me yacova na 2016, au mai taura tiko ia vola na tutu mo vaka me daru livi o sister in charge, au mai acting vakalada, mo veivuke toka na gauna e livi ia na acting positions. Ia au qai sorokiti au ni 2016, donu sara tiko na Winston. Sa ma bau tu mai na qiri, o koya mo sa bau, mo sa vavuli. Caka tu na cakacaka, ma tekivu na vuli, ma qiriti mai vei neitou liuliu ena sasa vakara. Koya mo sa bau, ma tekivu na vuli dua na vula, ma qai tukuni mai vei au. Koya mo sa bau sara na ni ka bau mo sa vavuli. Koya mo va replace taka dua na gone, sa mau rawa ni saumi nona curucuru. Sa bovi koka na madigi mo vavuli tale. Ko na vuli dua tale na post na ka ni leadership. Mo vacakavi na vuli ni postgraduate diploma in leadership in nursing. Koya na 2016 ki na 2017. Ia na noqu mai acting tiko na ivakalada e Ba Mission, au mai distant, bau mai dua na distant learning mai na USP. Au mai cakavi tale toka vakalada na noqu TOT. Na TOT o na macawa rua tale na noqu sitivikiti ni veivakavulici na iva na USP. Koya noqu isorokiti au 2016 sa ma tukuni mai mo sa bau. Sa mani bau sara. Mo bi au ma tukuni vei meu bau, au sa biuta na cakacaka, au sa bau baleta ni sa soli vei au dua na opportunity meu vavuli. E oti sara tiko na Winston. Au mani bau e full time na vuli nai, na vuli me dua taucoko na yabaki. Maratou biuta me noqu veitamani, au sa bau, au sa vavuli. Koya na au mai vuli mai nai, me caka tiko na vuli nai ni postgraduate leadership in nursing. Sa ma bau ya na cava qo na vacancy ni sister in charge. Ma mai vakacegu na neitou sister in charge e Ba. Ma bau sara ya na vacancy ni post. Keitou se tiko na mai va na vanua ni vuli, au sa ma apply taka mai na post. Na qai sorokiti au na, au qai mai lesu mai na vuli na 2017. Au sa ma bau mai na ivola, mo sa ma tauri na, mo sa ma promote taki va na sister in charge e Ba Mission. Koya na au sister in charge tiko e Ba Mission, ma na tauri tiko na tutu ni veiliutaki ena e Ba Mission Hospital, me yacovi tiko mai na gauna oqo. Au sa ma reki tiko beka ni sa veisau tiko na yaca. Na yaca au biuta tiko ya sa ma mai veisautaki na yaca, ma revise taki beka tale, ma reva na sister in charge. Sa mai biu tiko na subdivisional nurse manager Ba, sa mai va tiko qo na yabaki na noqu mai tiko va na post. Naka, naka karua. Sa totoka, totoka vakaoti na nomu veiwasei tiko mai na sasaga, e. Vosi vei keda na marama, marautaki sara vakalevu ni tiko na yalo ni sasaga, e. Na vanua taucoko bau ia, vatu mai na vala, na nomu sasaga lesu tale mai mo mai vuli. E vaka e vei tiko na veikoko ni warai ni o suka e muri, e warai vakadua ni o guce, e. O sasaga tiko na. Totoka vakaoti, e me baleta na ulutaga ni vuli. E tiko tale dua na nomu ituvatuva mo na tosoya kaba tale beka na nomu vuli. Se bera mada ni sauma na taro na eke me vaka congratulations na nomu itutu. Vei koro, vei kemuni na vakarogo tiko mai Ba, au kila ni marautaki sara ni lai tiko dua na marama ni Namosi ena nomudou yasana vakaturaga o Ba. Au nuitaka ni o ni na dau vakarorogo vua na marama oqo ni o ni gole ni valenibula. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara karua. Tiko tale dua na nomu ituvatuva me baleta na vuli karua? Ia karua, au sa mai cegu vakalada na koya vakavoka vakalada, mai cegu vakalada baleta tale na ni bau mai o COVID, mai levu sara na dosi wavoki tiko. Ia, e tiko tale va na noqu ituvatuva, au via vanakoati tiko mo cakavi na noqu bachelor, mo cakavi noqu bachelor se vo tiko, vata ka mo na toro kaba sara mo na saga mo na cakava noqu masters. Mo saga qoi me sa mo mai malumu qoi, mo na qai sasaga tale mo cakava tale na noqu masters, mo dewa tale a vakalada, e colo vakalada. E, totoka, ratou dau dua tani na tako, te? E tale ratou maliu tiko na lavo, kemudou na tako, dou na muri tiko ya, dou na vasivi tiko ra. E. Vinaka, vinaka vakalevu. Ia, au kila ni valu na gone yalewa ra vakarogo tiko mai na gauna nikua, levu na tina ni gone tale na ena yasana o Namosi, valu tale na vei kora na vo ni marama. Me baleta kora na kwata tiko me ra vavuli nasi. Rawa ni wasa mada mai e valu na kwa nako, rawa ni wasa vei kora na vavuli nasi. Kei na vuna o taleitaka ia na cakacaka qoi, e, karua, niu kila ni o na kwata taumada mo vavuniwai, ia qo o sa mai tiko ena veiqaravi vakanasi. Veiqaravi vakanasi. Naka, naka, naka karua. Io, na cakacaka qo ni nasi, na nasi mo koya na veiqaravi na cakacaka vakanasi, keimami dau mai veitalanoa tu na nasi, dau koki tiko na nasi, e wari tautauvata tale ka e dua na profession. It's a noble profession. Koya e noble, e? Na kena i vei au beka mo vakamacalataka na noble, kena ibalebale e dua na veiqaravi e talei. E tale, warai tautauvata tale ga e dua na veiqaravi. Io, e baleta tiko na ini na nasi, kevaka mo bau valenibula me reva na nasi, e warai taucoko na dosi ni dua na valenibula. Kena veiqaravi veikoro na lewe ni vanua, e? Sa raica na gauna qo ni COVID, e dua na ka bibi, na quality mo raica vua e dua na nasi, io. Na nasi, au dau mai vosa tiko vei koro na noqu nasi, au kaya tiko, kila na nasi, e bau vata ka na passion, e? Na passion kei na vakanamosi toka beka na me tiko vei iko na yalo ni o na kwate na nomu cakacaka ni veiqaravi, e? Na nasi, e nasi ni, e cakacaka ni tamata dau veiqaravi. Io, na nasi. Koya na au via vakayaloqaqataki koro na gone yalewa, na cauravou ra via vuli nasi, kevaka na nasi sa manako na nomu bula ni veiqaravi, nomu bula ni vakarorogo mai vale, warai dua na ka e dredre. Io, vei kedatou na takona, lavo, na vanua vakaturaga na Bukebuke, au via kaya vei kedatou na yalo ni veiqaravi ni nasi tiko na sara tiko na vei kedatou. Io, vaka sa mai cavuti Takoli toka baleta na nodatou isususu mai, na dredre tou bau curuma mai, na yalo tale na e tiko vei kedatou, e yalo na ko ni gone yalewa, cauravou, takona, lavo me vaveiqaravi. Baleta kedatou na yalo ni kuicolo, yalo ni tamata dau veiqaravi. Io, veitalia na cava e tou na saga tiko na me tou na qaravi na tamata. O kedatou, tou tamata dau kauwaitaka na tamata. E na nasi, au meu kaya vakalekaleka sara. E bula ni tamata dau veiqaravi. Na quality na me tiko vei iko. Kena vakauasivita na bula ni tamata dau bula me dau vakavulici. Teachable spirit. Kena ibalebale o koya ko ni vanua ni mai vuli nasi, o na mai qaravi tiko na, vakatau sara na vei koya ko na bula ka na mate ni dua na tauvimate. E koya qo mai qaravi, warai qo mai qaravi na manumanu, ke mai qaravi na matakau, mai qaravi na tamata tabu saka ya. Kena ibalebale na tamata e dua na ka bibi ni ta mai soli noda veiqaravi e dua na tauvimate. E yaga o koya ko mo sa mai equip-taki koya ko na tiko mai vale. Vakabibi na nomu bula ni veiqaravi, nomu bula ni yalomatua, nomu bula ni mo veri sara, mo tamata mo dau vakavulici koya ko na nasi, o na vulici tu na veika vou kece, na veigauna kece, warai dua na ka e dua tu na. O na vuli na veisiga, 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 mo dau tiko vei koya ko na yalo ni tamata dau vakavulici. Vakavulici. E warai ni cakacaka ni mai yacana e Ba, Ratu Boto, RTD, e? Ia, warai mai cakacaka ni RTD, a cakacaka ni tamata dau veiqaravi. Ni au kaya tiko vei koro na nasi na vanua qo e Ba, au kaya tiko vei koro na noqu nasi, keimami bose na macawa sa oti. Na tauvimate na rai na mai raici nasi mada na ni kena irairai, e warai tale ni gadreva na vunikau. E sa bula rawa tu mada na mai. Se bera ni vosa ya, o nasi mada na sa mai vakabulai koya rawa tu, e? O koya na au kaya tiko na nasi, e warai cakacaka ni veimurimuri, ni vafenisiva na uniform. E warai. E nasi, o veiqaravi 24/7. Ke o kacivi nikua, nikua mo bau ya. Ke o gadrevi nikua, na ka tiko nikua nomu patient, mo tu ya sa na veiqaravi. E warai gadrevia na tamata vucesa, e gadrevia na tamata mamakutu. Baleta ni o koya ko na vakaraitaka tiko na nomu veiqaravi, na bula na tauvimate, baleta na nomu ivakarau ni veiqaravi. Koya na, e ganita tale na mo na upgrade-taki koya ko me tiko na lesoni o taura na science, tiko vei koya ko e vola na kila vaka science, mo rawa ni mai at least me dua se rua na nomu lesoni, nomu fika, vata kei na nomu vosa vakavalagi me tiko na kusa. Baleta ni na, ia na vukei koya ko na nomu mai cakacaka. Baleta na mai vuli nasi, keda na mai veivosaki vakavalagi. Ta na warai ni mai veivosaki tiko vaka na koro. Ta na veivosaki vakavalagi, ena toso kaba na nomu vuli, toso kaba tale na nomu kila koya. Koya na mo, koya na, ena vinaka tale na me toka mai vei koya ko vola na practical. Baleta na nasi, ena nako mate na nomu kila koya, na more you do practical, the more you are confident with your work. So na nomu tara na cakacaka na kena usutu levu tu. Dua na ka mo na tara toka mai vola na koya vaka na caregiving. Ia gauna qo na nasi tale na sa mai yaga me toka mai vei koya ko vola na kila ka vaka IT, vaka na computer. Baleta qo ta sa tiko na 21st century, sa warai o koya na vola, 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 ta sa mai tiko vaka na era ni computer, e? Sa digital na koya kece na gauna qo. Koya na vakadre tiko vei keda na takona, lavo, via mai vuli nasi, caka rawa toka mai vola na ivola vaka na. Ke vola na koya ni cava na yacana qo, caregiving, e rawa ni o cakava. Vola tale na veikoya lada, na gauna e liu, nasi na, koronivuli na nasi, na gauna qo, na nasi na ko sara, baleta ni sa bachelor, kevaka e vola toka mai na ivola lada vaka na, me bau vata toka mai vata kei na nomu kila koya. Kena levu na ikarua. Totoka sara na. Vinaka vakalevu na nomu ivakadre, au taleitaka vakalevu nomu kua mai na IT, na computer. Baleta ni koya kece sa mona livaliva na gauna qoi, e. Dou raica tale ga na gauna qoi valenibula qai boya na, o koya ra baca sa biu na yaca ena mona livaliva, e. Kena ibalebale vei kora na vakarorogo tiko mai, e, ke caka so nodra certificate ni computer, se dua ga na vuli e lekaleka bau mai, even a crash course for 6 weeks, cakavi. E, na kena levu ga ni koya o cakavi mai, e kena inaki na vanua na lai veiqaravia, e. Sa totoka sara na. Taleitaka tale na nomu kua tiko mai na round tu boto, e, isa. Kua dina sara na, e. O rai ni vanua ni caca wiriwiri qoi, e. Ni o bau tiko vakacakacaka, cakava vinaka na nomu itavi, e. Isa, vinaka vakalevu sara, Karua, na nomu mai veiwasei tiko. Vata tale na, ia, Karua, na noqu raica tiko na noqu dau bau wavoki na veiyasai vuravura. Na cakacaka ni nasi. In demand. E, noqu tiko mada ga mai Niusiladi, na kora na, so mada ga na gauna ko so keimami veitokani vata tu. Era kua mai, dua nomu cousin, dua nomu aunty e nasi. Ena kwaci tu vaqo, na vacancy e o rai ni caka rawa. Australia, e veikoro tiko mai na Middle East. Vakauasivi eratou na tiko mai Dubai, United Emirates. Cava mada na nomu rai, Karua, ena vuku ni na cakacaka qo ni nasi, kena dua na kwaci mera vakayagataki na nomuni cakacaka ena veiyasai vuravura. Naka, naka Karua, naka vakalevu. E dina taucoko na koya, e dina taucoko. Me ta raica na gauna qo e Viti, na nasi era sa bau ya. Era sa bau. Io, sa bau vakayauyau tiko na nasi, sa na, ta na wari tale na ni somate kora na gone, ni ra sa ma sasaga me ra bau. E valu ra sasaga ra vavuli, e valu ra va na kwate me ra vacakacaka, e vaka vei au, e dua levu na kwa tiko, e na ra na kwa tiko mai ra tauri tiko ia. O vaka vei au baleta tiko na yalo ni veiqaravi tiko vei keda na gone, na nasi gone ni Viti, gone iTaukei. Ia, gone iTaukei era sa mai wili tale tiko na ia na ratou na vasu. Baleta na veiqaravi ni nasi i Viti e duatani. Io, baleta tiko na veiqaravi i Viti, ko ni o graduate mai. O graduate mai as a general nurse. Kena balebale nai, o koko rawa ni vaveivakasucumi, rawa ni o vacakacaka va na concentrate mo specialize vei kora na gone, rawa ni vanua ni vaveisele, rawa ni emergency, baleta ni graduate mai dua na nasi sa ma tiko kece vei koya na kila na general obstetric nurse. Kena balebale, o koko na vakataki koko na rawa ni o mai develop taka mo vakanakotaki na nomu ka ni veiqaravi, vakatau sara tiko na vei koko na nomu upgrade, se nomu upskill, se na nomu sagai koko mo kila vakalevu, e? Mo kila vakalevu. Koya na vuna beka na era bau ia e valagi. Dua tale na kwa ni keda na wari rawa ni tarovi kora na gone me ra vavakasara na greener, go across to greener pastures. Era, but ni gauna qo sa ma rawarawa, rawa ni o bau, rawa ni o lesu tale mai mo resign na ko bau, rawa ni vakatovolaka kece na kwa kece, na duidui na veiqaravi mai valagi, e duidui na veiqaravi e Viti. E valu ra bau, ra lesu tale mai, ra mai apply tale va na weekend, weekend tu e liu dau dredre tu me yaco na gauna qo sa ma tadola na gaunisala nai, ma duatani na rai na gauna qo, e ma ra bau na gone ra lesu mai, ra mai cakacaka tale e Viti. E dua na ka au biuta tiko, e duatani na ni o raica e dua na nasi e registered mai Viti. Baleta ni duatani na vakarau ni veituberi e caka ya vei keda e Viti. Kwa dina sara na. Taleitaka sara na nomu wasa mai nai, e? Na veituberi mai Viti sa bau tiko nako sara na. Vei kora na vuli qasenivuli, vei kora na ovisa, vei kora na vuniwai, kei vei kemudou na nasi. E sa bau dua toka na ivakatagedegede, e so qai valu ra taro mai. Ra sa raica na me ta mai Viti sa valeweni na form, sa ruku sara na ya. E? Totoka, totoka vakaoti. Dua na turaga qo e vakabula tiko mai vei koko. Na yacana o Joji, koya tiko mai o koya. Na marama qo e keitou a qalova vata e dua na uciwai ena dua na gauna ni waluvu me keitou lai vukea e dua na marama tiko bibi ena nona bukete. Isa. O se nanuma tiko na gauna nai Karua? Isa, koya dina taucoko, koya dina taucoko. Bula nako tau, bula nako tau. E, qo e dua na noqu tauvu na turaga ni Kadavu, e? Turaga ni Kadavu beka qo, e, ratou tiko va na faya, e? Io, sa bula naka na wekaqu, bula naka. Koya dina taucoko i Karua, koya dina. Ia e dua na gauna ni waluvu e Ba. Dua na gauna ni waluvu, te dua na gauna ni cagilaba, waluvu. Au veitalanoataka vakalada ena neitou bai, koya dina taucoko, e? Ia e dua sara na colo ki Ba, na Ba River qo, na vuaniwai e colo o Moto. Io, o yau ma tiko mai vale, ma suka e vale, ma donuya tiko na Siga Vakaraubuka. Ma bau levu na vanua, ma bau levu, ma rauta beka na 1 te na 2, 2, 3 tiko na kaloko vakabukabu lada. Io, sa ma, io, na gauna io, sa ma veiliutaki tiko e Ba. Na Ba, baki sa ma oti beka na qo. Ma bau sara mai na qiri mai valenibula, o ratou na kauti au sara na vakatotolo. Qo sa ma luvu tu na wavu, na wavu e rua tiko na wavu. O tinani gone bukete, e? Dua na bukete. E ma taratara tiko, o ratou vakamuri kaba na wai, vakayacova na karua ni wavu, ma luvu ruata rua tu na wavu. Ma wari ni rau tu ni ratou takoso mai me ratou bau mai. Oti nei ma ratou mani vakacara koya na nasi e valenibula, ma ratou sasaga, ma qiriti na fire, o ratou na fire sara na, io, na wekaqu i. O ratou qai kauta mai dua na lori ni fire, qo na tamani lori ni fire levu, e? Na koya domodomo levu ko dou vaboko. Io, ma wari dua na koya e caka rawa, ma tukuni me ratou kacivi na fire, ma ratou liu. Au qai koya sara vei iratou na nasi mai valenibula, dou vakatotolo sara na kena gauna totolo. Sa moce tu na tamani au sa kau sa bau, Viki, au sa bau. Dua na emergency mai valenibula. Ma keitou bau, ma ratou mai pikitaki au, qai bau ya, ma keitou veicalati vata kei iratou na fire, ma ratou liu na fire bati ni wai. Au sa ma qai ni rau cakacaka na vavakacara kaba, na vakamuri kaba na bati ni wai qo. Me keitou vakasaga dua na vanua ni dredre tiko na veitalanoa vata kei rau na veiwatini. Rau na veiwatini rau taubale, rau vakamuri kaba tale na wai me rau vakacara dua na vanua vamalumu me rau takoso. Ma bau ya sa ma kele na lori, lori ni fire, o ratou na cauravou, ma ratou tala tiko, ma ratou vakamuri kaba na bati ni wai. Me ratou sa ma saga tiko me dre na dali. Niu kila na nodratou technique na fire, dre na dali, e? Me sagai tiko me kolotaki na dali, me kolotaki a sa qo na tamani bou, na buto. Na buto levu qo. Au sa ma koya, io, na noqu uniform na vulavula dara tiko. Vulu uniform na ni nasi. Ba o yau. Koya kece ni vakasucu, ma koya vei ratou, ma ratou kote e liu. Ma keitou wawa, ratou koya tiko ratou, me waraki sara tiko, me vakabukabu, me raraba vakalada mai na matanisiga. Me keitou boi bai, me lutu bale vakalada na wai. Io, io, keitou, io tale na au midwife, au sa vakasamataka tiko. Kevaka ma vakasamataka tu na, ke wari na ni mate o tinani gone, mate o gone, mate o rau vata rua. Na koya na sa bau tiko mai noqu qa vokavoka. Sa ma ratou koya tiko wawa, wawa, sa ma tiko tiko vakacava na bati ni vidovu qo, va na bati ni wai qo, na tamani wai. Level na ni vidovu, na level ni wai e bau tu, wari ni dua takoso. Au sa ma kaya vei tau qo, warai. Sa ma wari rawa sara na noqu ni tou wawa. Na dua vei rau na noqu, ka rau mate vata rua, tou na saumi taro vaqo. Au sa ma qai kaya o ratou, ai sister, kua, au na qai luvu. Au kaya warai. Ratou qai rai tu na, au sa ma kaya vei dua na nasi, vakarautaka na yaya nau na kote. Nikua daru sa ma na qalo e tai. Ratou qai rai tu na, au sa ma dafe e wai, noqu uniform e wai, noqu talevoni, noqu cava e loma ni wai. Au sa bau mai vei au e dua na yalo bolebole, o yau mo vakasivitaka na tinani gone. Sa ma bau, ratou qai vaqarai au toka o tau, o ratou na fire, au kaya nomudou fire, dou toka vaya, kemudou sara nomudou laba e liu e wai. Au sa ma laba, au sa bau, sa bau sister. Koya dou qai muri a muri, ko na koya dou kote a dou qai muri, au sa ma liu. Au taura na mai, sa ma tau dosidoi sara mai au, na noqu vakasama na mai, me dua vei rau me bula o tinani gone. Au qai bau mai karua, au qai bau mai yasana mai kei, au sa ma mai bau mai ma rau tiko na gone, ma rogo tiko tamani gone. Au sa ma bau vata ka na noqu ta, au sa ma nanuma e bula tiko na gone qo e te warai. Au sa ma qai bau mai, au sa ma qai taru na gone, au sa ma qai mai vakasavasavataki tinani gone. E qai koya na rawa ni mai leqa o koya lada. Au sa mai cakava sara na koya au cakava, dodonu vakasavasavataki tinani gone. Na siga tiko na, e warai ni lutu bale na wai, tiko na wai. Au sa ma qai kera, au sa ma qai mai kera i koro ratou na settlement ratou mai vakacegu tiko dua na vale ni kuidia. Sa ma qai kera vei koro me bau mai vola na toga na wavu tiko vana me ra mai dadawace, na yacana mai na koro me ra mai dadawace me keitou rawa ni bau e muri. Ia lori ni fire e kele tu na mai kei ratou na fire qai muri ya me ratou sa vaveivuke me valave mai na tinani gone. Me keitou veikau tale mai, me kau tale mai, me keitou sa ma qai saga me takoso tale mai, me au marau na ni bula o tinani gone. Me keitou bau tale mai valenibula, me sa mai kau mai na gone, sa mai lutu bale vakalada na wai, ma keimami qai, qo e lave mo tinai ni gone, lave o gone me takosotaki tale mai, me keitou ra bula tale mai valenibula e Ba. Ni na ko na ka talanoa beka ia ko e koya tiko mai o Jojo na wekaqu e baleta na siga nai. Sa vakadiloloma dina. Koya tiko mo o Jojo koya e turaga ni Bua. Ia sa turaga mada na ni Kadavu te? Ia, baleta ni talanoa rawa mai. Vinaka vakalevu Joji. Vinaka vakalevu nomu wasa mai na nomu italanoa. Vakadiloloma dina. Eda qai raica na nomuni itavi na nasi. E valu vei keimami, keimami dau bau tu e valenibula, keimami mo rawa ni kila tu na dredre ni lako curumi tu, e? Na nasi, e, ni o tu i vale, ni mo ko tukuna tiko mai na dua na kaloko vakabukabulada nai te? Ia, vakabukabulada, dua rua, tolu tiko vakabukabulada, se buto, e? Se buto. Sa. Na ko na toso mai na koro, e? Dina sara, dina sara. Na training mai na koro, koya tiko mai qo o tamai Jerry. Ma yaga beka na tutu dau caka tiko mai na koro. Vinaka, vinaka vakalevu tamai Jerry. E, ni sa labo karua e wai, ra gone. Ratou vakavoro tale ratou na fire. Vinaka vakalevu, e, na yalo ni Koya na mosi qo, warai tale na suka e muri, vakanakonako vakalevu na yalo e tiko vei koko, ena nomu nanumi, e, nanumi na bula ni tina ni gone, dina ni mai leqa na gone, ia na yalo e tiko vei koko me vuli ia na gole nikua, e, na yalo ni nomu sole ena vuku ni nodra bula na lewe ni vanua. Vinaka, vinaka vakalevu sara karua na nomu veiwasei ena gole nikua. Isa, daru sa na mai voleka ni mai cava na daru veitalanoa, rogorogo nako sara na daru mai veiwasei. Dua tale na ka o via wasa mai ena vuku ni nomu cakacaka vakanasi. Nako karua, e dua tale na ka ni bolebole au via mai biuta toka vei kedatou na takona, Lavo, vagole nikua, vei keda na vakarogo tiko mai niu kila na nasi e levu tiko na kena veitabana, e? E levu tiko na kena veitabana, ia e warai ni cakacaka rarawa e sa matori na vosote, e? Na vosote. Ia au via nikua na vuna levu taudua na kwati ia meu mai taura na cakacaka qo, na cakacaka va na health. Ni noqu sasaga tiko mai na kwati meu mai vuniwai. E qai warai mai veisautaka na Kalou, kila sa mai qai vakadonui dina na Kalou na vuna meu mai biu ia meu kua ni vuniwai meu mai nasi, e? Io, vakanakonako. Vuna levu taudua na ya bolei au na vu ni noqu mai taura na mai dei tu ia qo ni gauna au tubu mai au qai dau vakaraitaka tiko vei au na noqu ivola ni sucu. Na ivola ni sucu. Ivola ni sucu, au qai raica tiko ia ni volai tiko ia noqu place of birth, Vuniniusawa. Vuniniusawa, ena e vaka sa mai qai mai kila tiko, au qai tarogi lai tiko, qai kaya vei au, ko sucu na e vale. Vale na neitou vale na e Vuniniusawa, ia au sucu ia. Io. Au sa mai qai mai vuli kaba tiko, au sa mai qai mai vulici tiko na biology, au mai vulici tiko na vuli ni, na vuli, tou sa mai vuli toro kaba. Sa mai qai mai sasaga tiko o yau, mo na va tiko na, va na health, baleta au vinakata mo vakila, au caka vakacava, au sucu vakacava e vale. Qai kaya tiko vei au o Lei, ko vakasucumi ko dua na yalewa vuku. Yalewa vuku, ena koro na dau vakasucu mai na koro, e? Io, koya sara na au via wasa vagale nikua ni vei koya lade e tabau curumi mai, mai vakaukauwataki keda tu na gauna qo, qai kaya tiko o Lei, ko sucu na e vale vaqo, e vale vaqo. Qai gauna na au sa mai qai mai buicina tiko ia, au sa mai bau kaba na vuli nasi, au na vakila e caka vakacava na vakasucu qo mai caka vei au e vale. Au vakanakonako ni o rau na kune levu rau vakasucumi au na e vale. Ia na gauna qo au vakanakonakotaka na Kalou ni rawa ni sa mai biuti au dua na vanua. Mo mai biuta ia na dredre na, me kua tale mo noqu sasaga tiko me kua ni dua me dau sucu mai vale, me ra bau mai, me ra mai sucu kece e valenibula. Qai dua tale na vanua mai Namosi e dredre, Waivaka na Vunikabi. Na vanua ra dositaki ia na tauvimate. Ia au sa mai qai mai vaka, au sa mai qai mai raici ia, sa mai yaga me dua vei keimami me va tiko tale na va nasi, me levu na nasi. Baleta, vata ka na vuniwai, baleta na dredre ni bula ni noda veiqaravi na Kui Namosi ni tabau sara tiko ena Avua, e? Tamani yawa. Au mai qai kaya tiko vei kora na turaga ni Ba, na marama ni Ba, o ratou na wekaqu e Ba, na dredre cava e Ba, na dredre o keitou. Keitou ulunivanua, dredre, keitou kua sara mai na Avua, vivitavura. Kona au kaya tiko vei ratou, sa mai yaga me tabaka nakonako e Ba e voleka. E dina ni koya inaki ni nursing station e Ba, warai e voleka tiko na. O Namosi e yawa, vivitavura, ia na yalo ni sasaga tu vei keda. E Eta sasaga meta vaqwaravi e vale ni bula. Io, io, koya na ikarua. E dua tale na ka au via mai, koya tale tiko na vei koro na itabagone, vagole nikua. Vakasala vei koro na itabagone. Na vanua cava na o cakacaka ia, vanua cava na o cakacaka ia. E sa na koti na gauna qoi na tamata mo cakava nomu cakacaka ena dina. Na dina, e? Na dina. Baleta ni kevaka o tamata cakacaka na dina, o koko ena dua na vanua nako sara ena biuti iko, koko ia na Kalou. Io, cakacaka tiko na, cakacaka tiko na, cakacaka. Kua ni o vaqacara na isau. Mo na kila tiko ni o cakacaka tiko e dua e raici koko tiko. Na Kalou ena qai solia mai na kena isau vata kei na kena gauna donu e ganiti koko ia. Koya na e dua tale na ka niu raica na vanua ni veiliutaki vei keda na takona lavoto sa mai veiliutaki tiko na gauna qoi, e bau vata kei na kena ivalu, e warai ni rawarawa. Ena yaga me ta na vakaukauwataki keda tiko me rawa ni ta valuta rawa na ivalu ni na veiliutaki, e warai sara na ni dua na ka rawarawa. E ganita na me ta vakaukauwa, me ta dau vakacara tiko na Kalou, me dau vakatarogi tiko na Kalou, me dau veiliutaki vei keda, me dau solia na vakasama e nako ena gauna e ta mai veiliutaki ia. Koya na au via mai biuta tiko na vei keda vagole nikua, e warai ni dua na ka e rawarawa, e rawa vakarawarawa. E tauri na vosota, e tauri vata kei na kena ivalu, e tauri vata kei na koko mo na dei tiko ko na vanua e veikacivi koko ia na Kalou. Ke o teitei tiko mada ra mai na koro. Io, dina tiko vua na nomu teitei. Dou ka o nau vei keitou mai vale. Kemudou na warai ni va nice kece. E, dou na warai ni va vuniwai kece. E voli vei kemudou na warai varawati nona vuli, ena vaqoravi nona vuvale mai na koro. Ia na ka au na kati vei kemudou mo dou dau dina. Mo dou dau kauwaitaki na tamata, dau dina. Ke ni o na dina tiko ya vua na ka la, dou na rawa ni qai vadina vua na dua na ka levu. Koya na au via mai vosa tiko vei keda, mai veivauqeti tiko vei keda vagole nikua. Teitei tiko mai na koro, dina tiko vua na nomu iteitei. Na nomu teitei tiko e tautauvata sara tiko na vata kei keitou na tiko vua na white collar qoi. Warai sara na ni dua na kena duidui. Ni o teitei tiko, na noda vuli koya e warai tukuni sara mo varawati sara nomu degree. Na vuli e bau na veisiga. Na veika o raici, vakavulici koko mo dau taura na ka nako, bitereva na ka ca, beta na ka nako na, ena vakavulici koko mo vacu e dua na vakatagedegede o na kote o na vuravura qoi. Koya na au via mai tinia tiko vei keda karua, au kila ni ta mai veivukevukei tiko na cava me na vakanakonakotaki ia na noda veiqaravi vei keda ta cakacaka, vata kei ia vei koro na takona lavo, era vakataka tiko mai dela ni yavu vagole nikua. Nako. Nako, nako vakalevu sara karua na nomu veiwasei nako na gole nikua, e levu sara vakarogo tiko mai qo era marautaki vakalevu na ka mai wasa, na nomu vuli kei na nomu cakacaka, na nomu sasaga kei na nomu susu mai vale, totoka vakaoti na veiqaravi kei na veisusu mai vale. Ia sa na mai cava qo na nodaru veilaquaki, soli tu qo na gauna kevaka e valu e so via vakanakonako beka vei kora, ke via vakabula beka vei kora kei na gauna qo i karua. Nako, nako, karua, nako. Gauna nako qo au via vakanakonako tiko, au via vei kemudou na takona lavo mai na koro, au vakanakonako tiko vei iratou na matavuvale mai vale, vei kemudou o neitou momo mai na koro, vakanakonako tiko vei kemudou vakayadudua vakagalo nikua, vei kemudou na raivoqu, vei kemudou na noqu yaca mai na koro, vakanakonako tiko vei kemudou ni sagai tiko na sasaga ni vuli. Au vakanakonako tiko ya vei kemudou ni sa mai raica tiko ni sa mai yaga tiko na qaravi vuli, nodratou veisusu mai o ratou na lavo, sa mai bau qo vei iratou na tako. Au via vakayaloqaqataki kemudou na vuli me kua ni cegu na vuli. Me bau tiko na, me bau tiko na, me yacova sara ni gauna e biu ia va na qara katudua vakagalo nikua. Me tou veirairaici tiko. Au via vakabula tale tiko na vei kora na gone ni vanua vakaturaga na Bukebuke era vakarogo tiko mai vakagalo nikua. Naka vakalevu na vuli koya, naka vakalevu na veiqaravi, naka vakalevu na sasaga ni vuli koya, e se valu beka era se wele tu, era se na kwati mera vuli, warai dua na koya ena tarovi koko. Na tamata na me na kwati tiko, me ta na kwati na vuli. Ta vuli, ta veivukevukei, ta veirairaici, ta Sa vei osi Viti tiko va na veirokorokovi, va na veidokai e vagole nikua. Kedatou na gone mai na bukebuke, e dua tani na ka e tou kilai tani o kedatou. Ia e dua tani na, ni ta na bau tu na veivanua ta bau ia, ena kilai tu o koya qo e gone mai koya, koya qo e gone mai koya. Ia ma rauti na baleta o koya e gone mai na bukebuke. O kedatou mai na bukebuke, tou kilai tani tu va na itovo, va na ivakarau. Na vanua kece na tou bula ia, tou veirai, tou wariwari ni veirai, me dua tu na ivakarau me tou bulataka tiko. Vola gauna ra reva mai na koro, ra yawa. Ia ena kilai tani na o koko mai va na vanua o va na yasana o bau mai ia, na matavuvale o bau mai ia, vata kei na mataqali o bau mai ia. Au mai tinia tiko na vei kedatou, vei koro tale na vakarogo tiko mai va na veiyasai vuravura, koro keimami vuli vata mai, vata kei koro na qasenivuli era veituberi mai vei keimami na vanua dredre mai na mosi. Au kila ta calate vata, ta kila vata na cava o na mosi. Era niu vosa tiko yani koro, sa mai kila tiko koro o cei o na mosi. O na mosi, da yacana tu o Kwaca na Vatu, ia e vanua e mosimosi. E mosimosi na yaca tiko na e, ni o keitou e dua tani tiko e ni ki, i yati na vakadua e mosi, o na vakatarai koko tu, o na vakatarai koko tu na nomu lesu mai na mosi. E vola qasenivuli ra bau mai na mosi. Ra sa bau, ia era se lesu tiko na mai na yalodra ina mosi baleta na i. Au vakayaloqaqataki keda tiko, vei kemunu na veidela ni yavu era vakarogo tiko mai na yasana 14 e Viti, vagole nikua, vakanakonako vakalevu vei keda na, me kua ni dua na ka me biuta rawa. E dua na tiki ni Vola Tabu au mai veibiuta tiko vei keda vagole nikua na 2 ni Timoci, na 2:15, gumatua sara mo vakaraitaki iko mo vinaka ena mata ni Kalou. A tamata dau cakacaka sa sega na ka me madua kina. Kena bale, vagole nikua, vei kemuni na tako, na levo, na wekaqu raraba, vakarogo tiko mai vagole nikua, ke sa ma usutu levu ni koya na vuli, au kila o karua. Na vatavata qo e mai vakadreti tale tiko ia na vuli. Na vuli, na vuli, na vuli. Warai dua na vanua e vatinia. Ia au via mai biuta tiko na meu mai vakamau tiko vei keda vagole nikua. Kevaka na levu ni koro e ta cakava, na levu ni degree, na levu ni vuli, masters, na cava valu. Kevaka na me usutu levu, me liu tiko ia na Kalou ena veika kece na i, sa ma totoka sara. Ena virai na noda cakacaka na veisiga, na vanua ta tiko ia, na noda cakacaka se vanua vakacava o cakacaka ia, se mada na o tiko mada na mai vale. Me dua na ka me virai tiko vei koko. Mo kua ni vakaraitaki koko, me raici koko na tamata, o na o lei rau tiko o qai vaka qo. Tiko noqu boso o qai vaka qo. Warai. Tiko o lei, warai o lei, tiko noqu boso, te warai noqu boso, nanumi tiko na ni dua e raici koko tiko. Nona cakavi tiko nomu cakacaka na Kalou, ena qai biuta na vei koko na kena isau, me vaka na nomu cakacaka. Vakalougatataka me kena itini tiko vei kedatou vakagole nikua, vakanakonako kece tiko ia vei rau na veiwatini, vei Lavo, tamai Rokobati vakagole nikua, vakanakonako vakalevu na vatavata nako qo. Au vakanakonakotaki karua, au kila ni dua na ka nako sara e sa bau tiko vei keda na gone ni Nabukebuke. Warai kora na ni gone Nabukebuke, vei keda kece va na vatavata qo, na bula ni veiwasei, na bula ni veivukevukei. Nako vakalevu karua vakagole nikua. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu sara karua nako na nomu soli tu mai na nomu gauna na gole nikua, me vaka keimami kila taucoko ni ko marama osooso, liutaka tu dua na tabana ni veiqaravi vakanasi ena vanua na yasana vakaturaga o Ba. Au gusu keimami taucoko tiko na vakarogo tiko mai na gole nikua na kena rogorogo matata, rogorogo nako keimami, e tarai keimamu na nomu mai veiwasei. Ena laqu mai vakayagataki, o qai mai tini me tale na dua na laqu mai na iVola Tabu. E sa mai uasivi sara ia na veiwasei na gole nikua. Sa vakanuinui nako tu ya vei kemudou taucoko karua, vei iratou na gone, vei nomudou nau, dua na gauna ni sa na dola tale qo ena rara ni waqavuka e Nadi, qai lai dua ya na bilo ti, te va dua ya na beseni cava. Te vagunu maqora. E, vagunu maqora ena yasayasa vakara. E, sa dra katakata tiko. Ia. Vinaka vakalevu sara. Keitou sa vakanuinui nako sara vakalevu vei koya karua. Vakanuinui nako nomu sasaga kei na nomu vuli. Au sa na sarasara tiko vaqo ena dua tale na gauna lekaleka mai qoi. Au sa na tosoya tale tiko na nomu vuli ena nomu sasaga vakanasi. Vinaka vakalevu sara karua, vakalougatataki koya na Kalou, moce toka mada. Vinaka karua, vinaka sara vakalevu. Vinaka, isa. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai, dou bula, dou bula na ko Rivaqu, tinai Edi, vinaka vakalevu na sema tiko mai, isa, Mereani Tukana, ni bula, ni bula vinaka, Losalini Ravisau, bula nako marama naita, qo na marama postmistress mai Navua, vakarorogo sara tiko mai California. Ra gone, maliu vakaca, ko ra na sema tiko mai Amerika. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu mai Amerika, na sema tiko mai, Iferemi Apisai, tamai Jerry, bula nakwa, bula nakwa tale ga tamai Dominika, Daku, bula nakwa. Vei kemuni taucoko na Takona Lavo, ena yasana vakaturaga o Namosi. Vakanakonako sara tiko vakalevu vei kemuni taucoko sara. Ena nomuni sema tiko mai. Na loma ga ni veimama ni aua qoi, ena dua tale na marama nasi. Ena mai laqo tale tiko vei keda na 7 na kaloko nikua, nasi o Dila Nariva Tawake. Raica qoi, rua na marama nasi. Levu tu na marama nasi era tiko me ra sureti, e rua na marama nasi qoi rau sa vakaio ena neitou kerekere me rau bau mai. Vakanakonakotaki sara tiko na nodrau mai veiwaseitaka tiko na gauna nikua na itavi bibi ni veiqaravi vakanasi. Vinaka vakalevu sara, au sa vakamoce yani. Toka na ti, bula na babakau se parile, da na mai sota tale ena 7 na kaloko. Vinaka vakalevu, ni moce toka mada. Vinaka karua. Vinaka, moce mada.